Liam Uí Maonlaí an seo. Sitin seo Cuan, Studio Cuan. Muid lonathe agus faoi riocht ag Cuan na Gaillimhe. Riocht nádóra an Cheoil. So tugum cuirí díomh bhéling a charama eile nocht. Agus scíligin, scaoile leis na le búirt san tail. Agus buinnig tainmh as ar glár Cuan an Cheoil. Ghirin ma siglon ra eglian a kaunye lan tumra an a kring tamalam gandilur some spirit ni ver de filu spirit ni ver de filu na castichon sna cra es gode cordin andoras med grim lavarum sna himmelwing fan and shove kushtinelam o fan and shove kushtinelam Molom gandilur tan spirit ni ver de filu mi ochrum sna himmelwim fan and show kushtinelam fan and show kushtinelam
Fáilte roimh go Cuan an Cheoil I Maonta aniu tá sár scríbhneoir, sár óránaí agus beirt cheoltóir cumasach agus críúil Pádraic Seoighe agus Niall Teague. Tá fáilte roimh an seo go Gur míle maidin. Deas a bhain seo. Deasú sibh bheith seo rilí dar ire. Tá muid a studio Cuan agus leanmuid leis a geol. Bia, right. Tá mé go le orna chasanis a chumad le chéile coppla nach chuin agus cholanne lena scéal hain an taimtar an óran. Hanna lena scéal hain scéalta brón go slein is breis a crí cogur lán darún na stór scoise mé a lár na hí Achanish, Tena Takile, Hanna Lena Scale, Skill the Brown, the Slain, His Bresh a Cree, Conger, Laham, the Roon, the Store, Switch him me. Isn't shame the store of mother hold on voting blood sheer hugan see the lead a hanna and a skill the brown the slain is breach a cree cocker Stort, squishin me the Lord the heat. Na bini je bri, na gerd and crockery, na shil jorella raw, es fan no me la Is bresh a cree cocker no harm the room store squish me the Lord the heat na binish na pri na geld and crockery na squeal dorella horror is fan no me laat go brach. Tá sais leis sna hóráin. Come tú de téad? Yeah, an cheann sin níor chum.
Ní chum sin frás a chola me bhean as tír chonalí, so ahan duine lena scéal hain. Sin rud a dhéirn si dó huan nar tá tú de neam, má tú tuairtamach faoi rudaí. So ahan duine sa scéal hain ach so just leanart. Dina chéadú deile na bhí caine rudaí chomór sin agus na chuir de híal múla gimí faoi rudaí agus tuairtamach faoi rudaí, so. Stoig go chumach hain sa deile. Héis gúir mewn frás bheith hí deile, you know. Sin mar hálíonn sé, tuairtamach hain. Tá sé go hála éiste léh agus just an obair atá chur isteach leis na nótaí ar na rána a dhéanaan sibh leis a gceol tá sé fírála. Mí mad, sin ru tá táhacht sin ná ríide, mar sé scóir a chahamach ach just cinál coppla thug a chorán agus just gur a chuineál simú. Sin éon rud agus sin éon rud a bhór mé bheith géiste leat iné agus mé tamáins gur tá rudí beag a deas a chur isteach an sin, mar d deirtó héin chun éich mead samúil. Seo chuinú mé dúir tá órán Seán O'Henny chum é seo agus. Hitte sé seo nach cean mór ó be bheith, Tá mé heb go bud a chéad úair a hiigme gur féidir na stíle na cheol le bheasca agus gail go chana lob. Ní rú me dhéagúir stoinar hang seamach. Mu de chuineál gail goí sa teach as féidir sin nach chana agus chonig me gur hain se go mórla. Bhfuil luach, Ron cinál sin fún an gur hiig siad mar go minic thugadtí sí rain agus chluisidí sin seanos agus bé nach neach se róhá lob fum sé pí go seach go dam sa cinál sin ceol ach seo rud éidir méasca a chó lob. Ach a tí bheile bhí tíirmí láidir agus trom san óir na hain. So meas gan deas go féidir ceapan. Cínte. Is breálam gur cabidil ceol na gailteachta go mórhhar chun na mara atá sin is breála mé. Tá Big Thomas chuile an eile á dhéanamh. Agus a bhac Mike is bín se casal in freisin. Dú béis an Leinster sé a bhlút, so gamid nád be go chuirtúp. Cínte, go deas. Montreal, Gatti, Seattle, or New Orleans, go San Antonio, Dini, go Honig, Tashto, in the sea, no plainy smooth. Ooh, Connemara, Tattoo. O my queen, o my queen. Ooh, Connemara, Catu, Shala, Banalana, Idoli. On your house to Bohemia, on the gorgeous on the pond. Get that last fate in no nach winning no belong. Ooh, Connemara, tattoo me when no other. Oh my queen, oh my queen. Ooh, Connemara, Patu Shala Banalana Idoli. Wintervongo Horizano Mahinda Kamus for Seville Dini Yoga on a Cashto Nilia Moro Nachupli Ooh, Connemara, Tattoo me when no other. Oh, my queen, oh, my queen. Ooh,
Hatu shala banana idoli Connemara tatu mi wimwade Omochlina omochri Connemara hatu shala banana idoli Piece of Ceol in ish, Peter? Yeah, the piece nish to Niall got a chassid Gordine. Yeah. Piece of chumsha in a ruguinin, Louis May in Termtara. Agus Gary Chola Captain Visha Haganam, Rod nach Roiska, Dar scale. Nach So should piece it that a man Louis lullaby. Go hálinn. Tá sí na colanis? Shes má goil.
Tá muid an seo I Cuan an Cheoil, Studio Cuan agus I Maonlaí, tá Pádraic Seoighe agus Niall Teague agus tá mo buin sult hana féin as úr gcuid Ceol. Inistum a Pádraic futain. Cadas ce chumthú? Paddy agus Máirít Seoighe. Yeah. Rugú in Huddersfield me. Huddersfield, Sassna. In Yorkshire, yeah. Yeah. Viidir Holland na gobar sna 70 na 80. Agus sin hánig mis bhair ich heb in 19 agus Céinis bhí an... bhí me 8 mbliana ich heb in. Artar sin, yeah. So. Conas mar bhí sé sin duitse? Intach dús, maar bhí hí me sciil siad mór bhí an, you know, seachí bhí me tú seo lelinn in tawra. Se, so áit chun an saoire chah a bechan áit seo duitse gcónaí. You know, just ní chuoine chuir. As it den dhéanam a scala hís a trá anú. Machs na garantí splín in hasil rudí mar sin, you know. Rud a bhí an driflú an tógad a bhí an hall in Huddersfield, you know, just... Tuisgur tasca. Cahar go bheith a baile mór concrete chodát, you know, so... Industrial. Sir sé stoi. Se. Focus mú a gorin le an támsin go mhuiil is a teachtan an seach. Sé cinál trofa sin a feit písin bug nar damage seo just scéir an gaige ólam was chodhort mar sin mar níor a focal gaige gaine nar... Níró, no. So... Ach, sé bhaid ní sé gáil me gan lísin, you know, teag sé scipiat, you know, so bhí me tímpla dhéige freisin, you know, so. Agus vítor aber so scoil Sassna, scoil in éireann, scoil sa bhaile mór, scoil faoin dua. Fear gefúla, just... Fear gefúla. Bhí, mai agus ná na ned síim sin chuisteach in ein gasir bháin. Seachas, you know, sa scoil bhí me Sassna, so gur seach na hoci go haltaí angus. Na gomíar scoil ar a civilníir, ma bhí céad héin an, ní samará, you know, so... Fear gifúrach das freisin, you know, just canál tempo a lug difriú agus síl. Og sé písa go a gleachtar, fiú ag an lísin, mar tá a cleachtach an luas ag síl is chun bhána mór. Agus bhí ceol sa maile? Bhí rún ceol híomh an bháid, bhí má hin sean bh se cuma ór an fada ní chaspé ébre sin fi sé bailín stal rugama. Agus ceam chuid eint níos bhíh sí coppla portamáinte bachas a Gordín leicach. Níor a mór an áthart. Ach, bhí neart harta go mar leicach, níor a mór an glán. Tá bhfuil muid ar a geol mar sin agus... File cínti, Siad ór na chumsa hain, Peter Vickelbáile. So, ór an Peter Vickelbáile tar nú báidin o civil, so... So, céir a bheith, bhfuil mór an óla se go marall ar... Níl mór an óla sean faoi, go bhí sé dúir lumsa bhí fear bhí cúnaí ar a módín a bhog meid an nuair a tháinig meid bháile, choín chattín ten bhíar. Agus gur thóg sesin níor Peter dála scéal, níor an scéalhhaige nó bhí sé leab a bháis, sna dúir lum ní samúling scéal ceart. A gur thóg choí síos an tóral, agus gur tháinig se bháile leis. Agus sin sé, tá cáir nó an sin sin nó tá canta ag neart, you know, ag Mary Black agus ag ní gréalach se hir agus scileor daoine tá sé bailí isteach sa ceann mai deire. So leab a bháis de chum sé de... Ní sam fior. Yeah. Béidir Tá bheith cuama faoine scéalta sin sé go mar radio ní má lá cínte. Well... Sna scéal chóil misisiú me óg. Cáach é? Má chuigcéad sláán am bhdín Tá go fannach a rás a bhíl Naharíasí he gar go chárain lá breanú gcuicheanniar Ní bheach de fear leis an námán Sáin chríán ag tan na síar Svach ar éiged chal a lágam Siúr an ias go rás a bhír Má hachín a lár an chóilta his Is borín go tún an tí Is híl me go man in sólas as Ach ní mar sin héin a bhí Mar bháin ás an óg mé Bháin ma bhean chéile dhím Is dag sin bheith gan sólas mé
Gwydion gydau magil. Tam siwad as erin, ma ffwym ni gwys gwlo. Gwydiachta was mew, nach mein reiti ffwyn y chwr. Os nog mod i'n ceddarm, a o'r gehedan sgoleti'r môr. Ach daw man yn gohem sy'r ffela, ddech yn cedag gan stro. Es a chil mohul e dora, le brom gos le bres o crwy. Mar Cuan ma clor na contra, very roas I Ceol le gil. Vi grwag gan Norwy, is na dwyle ar y bost y sis. Is daction fy gan solas me, Gwydion is fam o hio. Tílet. Ja, so ma hen togiú le gailge mé am le clia agus thug maithar óráindom agus ní riscin gur óráin a bhíonta agus ní riscin gur gailge bhí an. Bhí mé óg, so ní rá nach fuaimine agus rud gur jaas le maithar dhéana leom ach chuime le rock and roll an sin agus taiste mór himpeall an dáin agus is cuilim na sean óráin na óráin ar seanós go dóchan ceann amach le linn gig áitir be in Berlin nó New York nó London hasna hain nó agus órán mar sin na chas órán ar seanós agus son más a bhí air. Aber bíidir go main brain don stuff eile bhí mé sais, hits mis an rá le Ceol golua agus le Ceol agus an sin le bheith déna Ceol ar an stáite agus an rud sin ar fad bhí sé go híntach agus bhí sé dríochta agus chuine sé bheith dríochta ach amantí bhí an iiri sin brú oring a bheith ó chana seo agus a dhéana seo agus bhí sé go hálinn ceann mar sin tharint amach agus éis le seo. Brise beg an síl. Brise beg an síl agus cuire ina bheith eile heachtasteach ina a cheapin hain go meach sais tart ar rinnear be é áil aber mar fíor isce sé na hórán sin agus. Well, I me hain sin má bhí muid dina gig an átíint in éirí nú thar leir agus an chuid bú í seol chríomhéile, má chasamid coplóir an rióige. Bhí nim ní gúnaí ar an dosach, dís ní higann si teanga. Cechuid me go le chuil trasnach ach mar deirtú hain tíiste go leabhversa feice tú gúil si take leat. Ar bhealach is tá sé níos fearr a bhealach mar tuiste go meú kitse rá, so tá sé ar mothúchan tá sé chu tras na hiiscin seach. Si do ríteáil isteach. Tá sé bhaid níos bonaí ar bhealach na folklacha ag rinne. Ja, nuair tá sais nuair cheapan an duine go bhfuil isige nó ice. Tá dul mór. Ar lí. Tá inta súsach tééis copalína. So faoi seo tá seach anna, right, tá sé cloistí anam. Tá sé malt, Port. Sím, tá mis go ceanna in an dag séir the Running River an tainna a gan se de porta a chum Niall le lín na lockdowns mór an sin coppla nach chuil.
Cuan eile? Se, yeah. Chasmador in Ishapin should Astrachan or Image go or on the Proclaimers, Fado. Oh, yeah. Sunshine and Leith and Tempter Merla, when you Lagano, Canafi, Furalia, so Niakama Gallian, Tempter, and Lagenheim, so. Brishum Krisa, Brishum Krisa, Ochon, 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 Brishum Krisa, Brishum Krisa, Akjesha, Mahini, Estasa, Bemendi, Dora, Extremo, Dora, Extremo, Buichas, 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 Dora, Extremo, Dora, Extremo, Nak Vader, Antache, Obitu, Make, Gevaartsgeta, Simsanga, Paim Shalat de Storm, Gevaartsgemei, Magdiener Mei, Nijake, Makalje, is to on Somalia. Yeah, yeah, yeah. Brishu Mukhrisa, Ochon, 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 Brishu Mukhrisa, Brishu Mukhrisa, Akjesha, Maheni, Estasa, Mendi, Dora, Extremo, Dora, Extremo. Buichas, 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 Dora, Extremo, Dora, Extremo, Nak Vader, Antache, Ovitu, Make, Gevaartsgeta, Simsanga, Paim Shalat de Storm. Gevaartsgemei, Magdiener Mei, Nijake, Makalje, is to on Somalia. Yeah, yeah, yeah. Pádraic Seoighe agus Niall Teague an sin agus órán Níocha me gaile. So, tan si bh duna gigine óhas si bh scríostoch agus an maile bheith an státe. Ah, ja, vi banna ein, sigur vi cougar ein när du mus golaste. Breakdown Rambler and ten vi man an fadda. So, be vin kinal rockkill is popkill vi vi go homland 3 verlich happen. Yeah. Ach, tas het heen. Het is een rode show hele sky in het ook like so. Godini Mally heen go bus voor die machine gus kon haar jaar. Ach, dan de verstanje en ik ga system met de start show in so. Ieder weet je de argo kill heen gus kill die hele tonne en kete gegen niet en nog in so.
Fós ban soltas. Bhfuil gigine hasan samach roit idir chuimhine. An Cuan is journey rinimid I manish na búile. Was common. Meile mé sin nach chluint. Yeah. Beveh, yeah. Éigen bhí na cheisting chumid síos an níor accountant le cup míon. Agus chas Niall fair hús nacil ceapain. Dúirt leis gur na sesiún seir siúla go híos comáin. Agus budig síos go bheith ce hálas. Chumid síos níor súla rud a bit. Sinna tá a sin na can saoir. Tá me ceapam í cédaíú í dardín bhí an hí mar sin. Siúmlisteach siúmar hartar sa se pakal go doras. Bhí ór ní áitiúil an bhí I canas just a seanstráil gus bhín Sean Carpenter an náir híle sirs na seachtaí na hochtta bhí tú harp tap at America's choir mar sin is just harbor just a second husmid just chola in a géiseach ní a smidiste han híla gur fanchain ví so bhealach se breúr man nuidir súla hí net cecht aine beidir bheith a dhéna gigní bhil daoine caiint agus crackar se agus dat ná go bhálacht í sin achan sin nuair stoppinse agus chohfuil ben a géiste chut catú haint amach ach nuair haring formid an reactionú nach féchna agus just harbor Go hálinn é sin mar agus sin é mar bachór do bheith Chéad ceann eile ceann is fear ríist. Tásúnm go bheith tú sem le léanais go goid agus ceáid le léanais an cherry tree. Tá chuiste go blianáid sin. So just tasúlainn go mó sin mó se lecha má leis ceann dearnach ba mu den áráid. Cad a tháinig chuút a chun tasú scrí an gailge nó rudaí a chur an gailge má bhí sé bh dhéanamh méle go dtí seo. Bhí me a man cheolnú bheith sa meánscoil. Le lads áitiúil bhí me mar drummadóir option. Okay. So, I mean, just bhí drummadóir testal. That's a job, you know? Yeah. So, bhí me chasad option agus scíamh na laid sin coppla órán an gailge agus chormadisteach an commartas ór an nócham. Agus I d linne Jan sin chumar síostíín an commartas fan celteach hís a rá líbhí sé an bhléon se goil siúr stoi na sé na seachtar sin. Mín síal chortha nuair sin agus bhí me a can óráin an nús ma híle mar agus nuair sin dina armán bhí cúigeraine. Den armán mar sin bhí ach I ggóhéics sais rock nó. Beveh, yeah. So bhí tú gcónaí sais. A bhí seán I díomh, bhí me was me scríbhir me fiú go chuoine me bheith scríb dáanta be go fánach an dú me má bhastra dí mar sin agamach. Ramúnteúir sa scoile a lurig wet é sin nó. A díomh filiocht cínte. Bhí Michael Dreid Michael nach imire a bhí mar fríomhide ar os bhíl agus just brúnar a más san na dáanta Park nach Pierce. Bhí mar caiinna méid a thfiúil a hána sé dóite seasní níon me dearm go brachar le so just Aber leatan is sé. Brúnar a más sé dúdamrás dag me clíte. Gan carid gan compnach faoí me híise a déon sem lárs me cuioine. Siúil cléomh lomtrúnach do láir éine long go bránach do láir níos bín sa crutach glórach ag fasnistom go réig me stórach. De roimáart is de glór ní cholas de glome ríis is fregan ní úras. Do fóg me de bhéil sa dhé nach fúra achas fúra de leabba sa gilín bagnach. Brúnar a más ní féidir a héana leagan se úr agus crín le chéile a cha waching máin ó sé me chéasa de chop cléomh bheith duna créafóg. Go hálainn. So, I mean, bheith me duna gear scéalt an fíorsín rú mit sa cúigiúrang sa sé an rú máistir dúrach muidir. A bhí nerid bé me géad a bhéilecht, sna bhí sin just bhí se cha tábhacht dót na bhí breanir sé cha bhfuil tábhacht a baint leis so dáin sé sin lom agus fanna so ag sin stoir an tuchar smú an híomh sin ach So bíon cuidan chlár tugamid tobchomadóireacht agus an focail nua. Focail nua am héin freisin. So buna mit sílas just piece of Ceol in a chéile. Jamba gina. Féchant céir do thorlós.
Ida. A riúis le tá muid an seo sa spidéal I Studio Cuan agus tá Niall Teague agus Pádraic Seoighe Maonlaí an seo agus tá muid denna Ceol agus tá muid a caint agus Dyn muid rud a cín eile. Bhí muid a ceapan go méidir muid legan go Irene Goodnight. Oh yeah. An Gaeilge. Caint Cheol agus bheith bailú. Yeah. Alan Lomax. Lomax, yeah. Sílim go mlíide chuige hín rion tafet hus an tír chunal hús na glantaí. I know. Se, yeah. Sinna tá scífte rud in a gartan for me, so. Mar is an óran vericánach a sé ó... Yeah, leadbelly ceapan bheith. Leadbelly, yeah. Nís an bech, man nu an oran tradition to. Sure. Seo is cinál is mistréh eilech am an gilánach a dá version agus iad tafete ag ban hir ní chuige hína sinna mé tam níor man an tead all faoi. Yeah. Ach, trénta go seán. Agus bhí sé chana méir le bheith? No, an gaige bhí se. Oh, an gaige? Yeah, bhí an rinneú náisiú sin, yeah. So, Okay. ní sam céirí an taisteú chun sin. Beidir was é dinicinnte. Nach simú le. Yeah, fear. Irene, good day to Slán let the raw. Irene of rocket slán gun law, the two emis mo hashlingi. Wouldn't kunyum sakahe. Wouldn't kunyum sitsit. Wouldn't togum shenocean about rela kursinti. Irene, good day to Slán at the hurrah. Irene of rocket slán gun law, the two emis mo hashlingi. Posa a hooker main seeing she's and is tavert and scarra smer shul gan peris. Irene, good day to Slán let the Irene of rocket slán gun law, the two emis mo hashlingi. Irene, good day to Slán let the hurrah. Irene of rocket slán gun law, the two emis mo hashling. Irene, good day to Slán let the hurrah. Irene
sin go háling. Ó an eile is beter. Furious. Cad faoi ó an eile? Yeah, má go ceann chastais sa dul an seo. Sa studio seo. Yeah. Níú me staidir an seo. Stoig rísta sé pí amach an Pedring aga chuig bliana déag chuin faoi Charlie agus eilísin sin a bhí chusa cóideagus cumadareacht an cheol tradition cheapan leis an achadamh. Yes, so sé sin písach in so. Tá lom fáilteach ar a gúrsa, scoutiar bug, lígan or main go scil amán. So ach bhór an onor agus deisi bhí an bheith staidir le léidir sin agus rud a bifachs tú sus chud scóiltrígan ar ceoltarígan scosin. Dúiste tá, Yeah. Maidin dúnig má gáil go hócha Tá casú óig bhean arm sa tlí Bhí a grú gedálacht se le chóirtí Is ba bhíine clóire na na ceolta sí. Legus mo láver a brad le mórtas,
Het stier is bogin storm och ri. Share de door she staat de kus na stroken kloke. Gan feestige nosse, ik ben de hie. Shomel lavet, na Willemsche poste. Squarbach look me, hagan govni. Staat real lamse, esch gehochel. Go we homos, Maria Banti. Chorin hai call cap, a gart is a godort. Guna cloca goes capuchin. Zvach shop a drama gun vians gun viori. Stelhan of do lek shulati. Nilan a chwervek o dag me sjochel. Snilik an bronon fillerist. Margamach ma winter verig warlam. Schawin she voorheen om hart gwil. La nersjad ni na magulje. Ach bala por glokusi. Es kalin skat me. Tak shul de bode. Glora golas en gapachin. Yes. Seogaí radio na Gaeltachta, seo Liam Uí Maonlaí agus tá sé bhgéisteacht liomsa I ggóluadar Pádraic Seoighe agus Niall Teague Cuan an Cheoil. Love we le halad fose, long evenings long de woches, kriege brieven long en woorden zeer de brenno machen kin. Sommige landen nog te spreken, dan wordt je dan loschen tekken. Is na Bali het ruljake zeer de chasse die fletti. Canon koren halleluja, is je gedore ik na sule, is moet de chasse die fletti. Nier hoog je water op ons boon mochine, koppel alle kastjem liana. Ach losse kita quinu na loinhan te gewoon. Als je schreefst maar haar zolen, hier zijn een haarstrollen. En man gegroeid shit, de talje zit, ze mannen is geschoen. Is lauw en zaker, troen je laatjen, bij me zo raker niet gemaatjen. Is moet je chasse, die vletti. We course mocho rompoen, Joris bron on go home. Ach ta kriegen more want to viri. Is
by Shally did a dolly is a layer sheer the home brand who macher cost a horing is see the chasse tea Allah will you hallow fosse long evenings long the focus Rico briever long la mortis see the brand who macher king is canon koren hallelujah is the good jora hek nasula is moet de chasse tea is moet ik chasse tea is moet ik chasse tea Pádraic Seoighe an sin le tíomh. So an guitar atágat, bhfuil éon uair le Cheoil agat nó? Cúpla guitar eile. Mai tríal is samór an fé písach. Níach an róa. So that was bhí mé na drumí dosach na Oh yeah, sure. Agus bhfuil níl kit agat a bhfuil? Tá kit caiise sa gró ceapain. Sech an gáile cecha. Tá brú tíochtar an bhí láthar fá réiles. Oh, teigim sin. Yeah, ní féidir fáil reis sin chéad áir leis ceart a bhí am an áí ceapain. Catú ar líad fátíarní níanamh agus úsáid a Winchester. Rinne actually an tóir an dearnachlas mi gin an jobh mu téine chuir na drumméis me heappa go rúsa mud an kick echi mar tá just ceann rudí sin hééis gur chosann sé beidir cé punt in líideag nucha sé tá just boom all on kick drum tá. Tá a déin skyiti clisions was like sin cantainlam. Í sam beidir mai ben cé an bhíon. Ach del se an nóir bhí medíana so siú de chuineal ní bhsa cinú go le Snéan fibe. Ach man bhfuil de ceoltar nícinn tuachra cinnta chuinniú dusta. Agus mín tú guitarist díntaach a seatú freisin an bhirrtaí agus mín taí go bheith seint le daoine eile ar thugra bheile bíon. Catha dhéanana. Mar bhíonn tú chuineal leis bro ceanna mar bhí rá tá se ráite faoi rónna faoi trí an nuir is titin spéis agus titin an ceoló na chéile sinna ceapnach. Mar bhain tú mach agus bheith casa daoine na hang reis le chéile tá chollehort Sean so mar derme bhí mar caiin ar a casa le bhailedóir sé bhí sin cinál sin gypsy jazz na bhí mar sin. So agus bhí a canna le tugra eile go tá band sin gáine Tracy Bruna bhí sin nach ceolhéim freisin go thomlán difriú. Agus was at the goose electric here with the machine agus castle culture agus just ní tá sé bhain níos fuideú cinál seo ceol dá viola so is mal with the machine with the minimalist machine nach do beidir casa couple nóta agus cadú smacht chuineal artain gur gangáil thar fór leis geol agus bheith géisteach dámlog Do chuid órán éachta tá sihris a gá gus gur chu sé bhaimmarm. Bhfuil óránathe a chuí bhaimmarsa nó amán gur choúta duine íta oh my god cad é sin béirlanú gailganú cumacin teanga. Nuair tháinig bud bhile dusach sin na hórnaí hir seanna sin mar féitir ní rain Brian Antra mar luma agus a head Antra agus teasahhart na daoine a cána sa sépa ag nolik. Just a géisiú mar is fún agus partnú le bhí an amsa agus a géisiú Jesus just the creepy bhíar choláidir agus go bhín daoine áitiú le bhí gobar ní ceoltarí garim a bhíontop ach gur an caiide a hard a hab so sé sin gúnaí was it here in Cheoil catú de díalaíonna mar si daoinetá dhéana sin agus gur a eise gobar sin ar maidin so má tá sé ná an caiide an chofeach a háirtin ní fleirtéine bheith gobarid a ggéir bheith chuineal sús lei sin. Agus go bhfuil te annat le teachtar. So an Ryanair? Ryanair, den chéad ornat me go chaasa or nach chum Niall sin písa chun fi weagnas sin tiescade. Tá bhar tein gar go chalafór snáit bhfuil mis Svídas Niall mé first agus just Tuigeann sibh an chórum, Well, géir hiiscint áilir fríd orna a scíomh faoú just sílim go bhaigneach a síle bhealacha mar tá chlán banú gasar smaad bheith imi go fáda sin amach ar bhharge agus just tíochtáil sin agus brúirt a bheith imimecht a ríis chun teige a thuirtir seach so
Ger rúin tiiscint amach sin frí ó nach sí frí sin a bhí gceiste íon a chuoine. Great. Right, bain mé trí leiste. Am go síle se stó Am go nábrige siosca na farinneachta go an tíile an trá Is fillhe me a ser morá Tá bhuiine séide ag íon an na seoir Ní éirim sííntaach na go bína ceolachta go an tíile an trá Is fillhe me a ser morá Is fillhe me a ser morá An daol gus na gcuideachta hir Ag dtás colm an réalta siad a bhálach san néalta Tá tíos gur bord ag an grú Is fillhe me a ser morá An bhuiine séide ag íon an na seoir Ní éirim sííntaach na go bína ceolachta go an tíile an trá Is fillhe me a ser morá Is fillhe me a ser morá Captain gan crew Golly ag fáiste se gan domhú Mi a leid ó has me a gave Robson na maice is an áige sé An bhuiine séide ag íon an na seoir Ní éirim sííntaach na go bína ceolachta go an tíile an trá Is fillhe me a ser morá Tá bhuiine séide ag íon an na seoir Ní éirim sííntaach na go bína ceolachta go an tíile an trá Is fillhe me a ser morá Is fillhe me a ser morá As ítach so níis Síide cad faoi seo Siad an stoige buna go bud an tóir na sinna tain Gaeilge agus Spáine sé cheapar na chuí gur chola scéal mar a chélas nach ní min scéal seach go tugann si timppla ggurcla mar nu iimiid scíomh seo a cuiinú na tefií tíoch seach go héidir an uair sin stoi So I seach na hocham líonta chuin agus éist an ús chuide go na hóran éile tá casne bhain géir ó héna chur náit an fearnú ban tá tíochttasteach mar tefach a riocht ó contortú dáin nó hibí go ra na ddír héin. Seach í bheanna a héine sin díomh cefas an eala nionla sin mar go a gáart. Agus feicniú sin an brútá tíochttar fiúil agus nó lehinnta se tá sé ó bháidí smes na bhí sé nuair nar chumidetóran. Mar tá brútíochttar a bin seinis Mayall, tá chuide an síla tá cepa ce daing se seo, na seansteid gear teigh do bhaintín gear am ráhaintín cíál sin seafuid. Agus daoine chur leis an aragóin siad freisin. Just chudáma de tíine go meafrach agus go fysiiciúil, agus sin rudnar ag méidir, just ní éicim ceá a richt in ibe an na baile héin. Mónach go gá géir leis, níl an héine. No. Agus I má haí héin tá chud is smúgan na daoine ar síl mór an mar chéile. Tá difrichtí idir ní lug. Ach na rudí chéine a bhain. Just síirse chlán a bheith ná a bheith a havín so dhéirigh daoine dóna bheith. So just a rís géir ó héin a chuir nítain duine mar. Ní féidir a dhéine.
Achas féidir tríal bhaint as. Féidir. You know? Yeah. So sinna bhí mu dhéanaar a gáin so. Sinna chuige an taobhíonn sa scríb. Sé, yeah. Cléir féidir má sa scríb fotéin tá tún támlog. Ní sé ráhí múl. Ní sé ráhí múl. Ach trí tain sé trí de bhóchain hain. Sinné, yeah. Agus má an tú téim mar sin hánig tóran sin skippi. Mar bhí sé siimplí uine chin muid just cin cinál dearcha bhecha ag fearr bhecha a gcuisin agus gur a chláán a haint leis ag an nám cheapan bhí muid a smúinear daoine a bhí tíocht beidir a Syria an cinál an pí sin gan dam. Agus mé teistal bhí le dine an contar sa bhí an just an eiste dine. Agus do chuid a bhré leat de chláán is do chuid. Is ru dáintreach a go fearr fásteach. Gasar a roiim geirsin íonna sé bennacht a dionta. So nuair a landal se seo agus an sin tá daoine an ráid Jesus ce dána se seo. Ní hicinn ceá a gortarin ceisisin fiú. Agus le bheith fíornach tá cuacht acab má deirig le landálinn seo tá cuachta go tá fis feasa tá fis. Sinna cinál duine a gur a háart. Sin íon scéalta. Mas tá ná bhí mar sin íonna. Tá sé ná bhí hín díana gona daoine tá mór impplair besin, Ní lá an áíireach just chaint commerceáid tá fáib an beidir le teanga nu mar sin nach féidir na fáibí sin leiach rééis go agus bhí sé seo ag go mórtas pan. Bhí chuidir commerceán ó nócha an sin hertar so séna seach vin ruúmidir sin agus deid linn ruúmidir cum spankelach leis freisin so. Bhí tá se go máin an torrantse, an órán. Gur mín mad, deid linn leis. Gemacht long galore seed a dear oh what again Neil wem massiveness a shikon shall kunish Jedalashun lane Dini an gwydas Nílam a gyrra o bach sians Ceol gan stro A bain na goni ti hiram Is na taif si a wadwem Is me fos mbio Dam at bad angus skru Sjå hamle når du takken sjøb og klanegas meg Vak meg til danse en tra Jeg går finns a gålin fingra sier du wad en game Nascal Níl
Anya fallen stretch gus full Kim och lesra Read the Turks who's free to Greek Sheer go Berlin go some Hague Or to be Aksha Feckim skan so war Hiev chalwar Ardens a spade Narth damod gosirun Idir mes na crick wat wim Sped shalom hain A tar hal mehim hua Tam katel esham hua Baskulan gata hom in energy A beat cans alone A dim tropere aram Smessi de wild again Tá si bhgéisiart le Cuan an Cheoil. Agus an seo Liam tá Pádraic Seoighe agus Niall Teague. Ó Rossaville agus ó bhéal ferste agus tá fáilte rá bheithan seo is iontach an am a bhí goin le chéile agus cad neanna smuid inis. We go through the one session nog om het leggen dialogue all in termter. Oh ja, dat. Sote im cri dialogue all in
Sin a mar a bhaid Sin a mar a bhaid Chorde sin bhfuil a gcuine nacht do chuan an cheoil Bhí sé de fribléid agam a bheith I ggólódar ceolmhar fillete Pádraic Seoighe Niall Teague